kenalan malu, Beli, yang sing kenal jak Beli. Kéngkén, Beli? Kéngkén, kenyel kenalan jak rai, oh. Kenalan malu, Beli, sira pesenné, Beli? Sing kenal yang sekané. Agus. Agus nyén? Agus. Agak gundul sedikit gitu. Apaan sih gundul, Beli? Apaan nih? Emang paman becek? Gundul di betén, misi. Oh, batisné gundul gitu. Nggih, pangastungkara ida rai dumun nggih, Om Swastiastu. Muslim tuh. Oh, dong, san gitu. Awaning malih pisan nggih, Om Swastiastu. Halo, Miss. Halo. Hai. Tawang tiang sing bisa bahasa Inggris. Oke. Coba mai malu, Gus. Mai malu. Ya. Ya, ya tuh mai. Come here. Ya. Ya, mau. Kéngkén ini? Kalian udah ada yang di bulan, kalian ngibing, ngibing mau? Mau ngibing? Nanti tunggu ya. Joget aja cantik kok. Ya. Swastiastu, Bu Jero. Nggih, cantik banget Bu Jeronya, Bu. Di kéné-kéné dara inget kén pesan dini dara jumah. Luh, dija ja Luh ngigel. Yén raga bisa magending, magending aturan. Yén raga bisa ngigel, ngigel aturan. Kan kénten, Bu Jero nggih? Oh, kéngkén? Ajang ja beli to. Dara ka magending. Nah, wih, Caca, wih, Caca. Tenang lah, wih. Jak apa iki celak, wih, yang celak iki dia. Sekengken punya anak segini sih, kok. Kenangan, wih. Jadi kamu gini. Manis kenyem beliné, dong rana yang ngayugang ati. Engkén, gak usah cara sebang meju gitu. Engkén, engkén. Ih, engkén, Gus. Jomblo tuh, Gus. Ada sing engkén. Kenal malu. Ibu mai? Sing, bapak mai? Sing. Sing. Bapak jak ibu jumah, oh. Majangkot bapak jak ibu jumah. Adi. Mai, Bu, Bu. Ini mau bikin apa? Nyajang ya, Gus. Gus. Oh, umur kuda, Bu? Umur kuda, Bu? 16. 16. Nu SMA? SMA. SMA aja kan masuk. Kokar. Wih, kokar. Saluk kacamata, Gus. Saluk kaca, dia kan bagus, Gus, Gus. Banyak bagus penonton. Nyak. Nyak. Lalu, yang kan bawa lagi Gus nian. Gus bang nak yang pantun. Oh, burung gelatik makan manggis. Makan salak dari rumahmu. Oh, adek cantik, adek manis, maukah kamu jadi pacarku? Dong, Ben. Ben, Ben. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Agak tunangan tiang sing, Man. Sing kéngkén. Man? Man, dini ngudiang kang ngibing? Kang ngibing? Ya, itu tujuan saya. Nyén kang ibing, Gus, é? Nyén kang ibing, Gus, é? Dora itu nih moni itu. Dora, Dora, mau. Ngoyong aja, nak ujang demen bikin bencong. Sing ngawang. Jahat bencongnya, oh. Tempatnya sama tapi rasanya beda. Ya aja juga sama Gus nih. Nah, duduk. Hah? Mak, uling Bono. Mak nyén gitu. Perkenalkan, nama saya Ayu Klenting. Ya, duduk ya. Terima kasih, Gus. Udah ganteng Gus ya, Bu. Tepuk tangan buat Gusnya. Aduh. Nah, mara nggih, wédang nggih, wantah sapunika titiang atur gegonjakan dumun. Pamekasné wénten titiang iriki ring jagat Kalidasa, ngiring sapamargan Ida Hyang Betari. Nunas lugra titiang. Ida mapesengan Diah Tapati Kalaka, ngiring Ida iriki ring pasraman. Nah, jani ngelah tiang nyama bena besik. Ida kadén lakuna nak borang tiangé ngigel jam 9. Bé kudang jam aré tu marawi? Sing ada ngaré to. Bagus. Ya jam 10 mara teka. Apa kadén nggih lemo tu di tengah tu anu. Yén sing udah mula sing bangun. Lo, bangun ya lo. Bang tiang ini nih. Ya. Oh. Woi. Woi, jadi nak. Tawang wae, nya orang berlama-lama, lama-lama, tuh, tuh. Aduh, sira niki sound system nang melang kidé niki. Kita mau munyi mik mati. Kenapa di mana sound system memang? Saja, kan ada dua saja ini mati mik kita. Eh, men mati mik, pentil mik nawang. Tutone lama. Sing mik bapak, pentil. Eh, saja berada. Makanya apa ngadenan cang tengah ini tawangnya mau. Kengken to, kengken to. Uling mara ke dini. Apa ada di sebenarnya to, ah? Jam setengah kudus, nah, iki aneh, aduh, sound system. Nah, iki sih, nyalet suruh. Nah, yang gitu yang kabesu ini kan mau nasi aja. Sana lo. Panjegeng nek pesu kaya. Jani mau. Oke, to. Cek satu, cek satu. Cek satu, inilah Gek Piki akan datang, jegeg belah batu. Sambut siaga nih, mau sambut siaga. Suba, suba. Nah, yang gitu yang kabesu nah, mana? Anggia. Pusungane ngarari asana. Jam-jam semangat pamulane nyanda kadenge. Hai. Ya. Ayo penabuh monggo tariklah. Adanya. Adi sudah tepuk tangan, Pak. Tepuk tangan, tepuk tangan. Eh, tiga sih yang langsir tu. Wah, jegeg, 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 Pak. Jegeg, maklelang. Eh, yang lancar orang-orang bencong-bencong nih. Eh! Masa bencongnya orang mau? Kok saja, gitu? Saja, saja. Mana jegegnya uling jojo bumi yang motor ngayal ling batu. Tadi macet, ini uling hijau, ada yang kayak parkir, nenek cekewok, ya mau. Oke, tuh. Itu di mana parkir, Maro? Duni tawang boe, beli lengis mulu di pom bensin, beli kete, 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 kete. Oh. Mun malu cat terus yang orang ngajan, ngajan, ngajanan. Begitu. Bener ngajan ada aneh yang mun. Oh, begitu. Awan apa awan boe? Awan yang orang awan ben mau putar, ben yang mau putar gelotong boe. Oh. Cang ilah yang ujung-ujungnya dini yang udah parkir di luar yang parkir mau. Yeay. Ngajan. Engken, engken, yang engken, yang engken, jegeg, jegeg, jegeg. Jegeg. Ijo sing mangan yang saya, ho. Ngajan, pesing pocol juga bumi, uling belah batu, ijo mai. Adi rasa 17 banjar ketegan ke jegég di besik kegantos tawang mai. Ratu, sing tadi gas kayak ngomong dong. Aduh, udah. Kita bakal resep kok mau nyanyi ya. Aja. Aduh. Lanjut nah. Lanjut. Lanjut. Susahnya. Oh, gitu, mantap penabuh. Tepuk tangan dong. Susahnya nih. Iges aja, iges deh. Aduh, sing bani yang tega-tega mancang, Mbak. Iges ya. Sap negul latu-latu marah. Weh. Aja. Eh, kali. Lanjut nah. Udah coklat, tengah udah. Iges teh nguyang, iges teh nguyang, cité. Iya. Jangan kosong, jangan kosong. Ah! Sudah, Bi. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Nah, angké ani ketong ngigel. Gajrek nih. Ayo, nah, engké, ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Yang cang bernapas nih, Mbak. Oh, bernapas, ayo kita. Jangan. Nah, ya bernapas engké, yo. Ini si bangkot ini ya. Kéngkén. Ah, jangan first time. Semua kok ini. Ini suguh. Ayo, malu. Ada yang mana nih? Coba taruh. Ini saya mana sih ya? Adi saya mana seorang wae? Men, segini di. Maran, eh. Engké. Jangan salah ya. Oh. Kulit yang selem-selem itu teh yang penting senyumnya manis tau, Mbak, eh. Boleh. Aja. Oh, senyumnya manis gitu. Eh, daerah senyum manis sih, Bapak. Siapa penabuh? Siapa penabuh? Aduh, saya wani ya. Aduh, saya Eh, dia senyum manis, saya penabuh orangnya mama yang nyanyi. Soalnya penabuh kok nyalin belah batu kan lah, hati jangan ini. Wih, sengke. Aja makanya saya wani nanyain penabuh. Oh, gitu. Nah, hati swastiastu, Ibu. Cantik, aduh, sugro. Nah, sangkét polanya. Nah, jangan udah lunas ilungnya, Mak. Oh, gitu. Nah. Swastiastu, Ibu, cantik sih, meseng, Bu. Aduh, Ibu, bagus banget bodinya, tapi ajang-ajang sentrak ya. Weh, sentrak orang nih. Gitu. Bu, Ibu, dat langsing. Ya. Caranya? Nggih, pamone jika orin Ibu resep nggih. Uning Bu Sunlight. Nika pun ajang tawangi Sunlight, makanya membuat langsing kan mesti tulisan membakar lemak membandel. Nang nih. Eh, jangan salah. Bu, nah, eh. Oke deh. Aduh, bapak ini ganteng banget nih. Konyang kita nih. Sing, takona malu rabi mriki, Pak. Tuh, nah, Rabi mriki, Pak. Oh, niki rabi nih. Eh, melang gaul Bu dia. Aja. Nah, Ibu, Bude nggih, Bude. Nah, Bude yang kerja-kerja nyala cuma untung kena tipin nih, nah. Ini lah gaya kok. Aja. Ah, bro, jangan, Bu, jangan serius-serius, Ibu, ya. Jangan bercanda, jangan bencong. Barang orang sing jadi ya. Eh, itu kan dulu, itu kan dulu. Sekarang kan udah. Ya. Woi. Bos ponga. Saja. Tawang mau di duri, tawang mau cak. Di duri. Cang mau foto timpal cang teko, wis cak. Semangat luar biasa, timpal-timpal cang di Beduluan ayu luar biasa. Tawang cang ngigel dini ngayah pertama kali. Begitu? Alih cang mai ke duri. Aduh, Gék, ini cantik ya, pidan kamu ani ya tuh. Ah, jangan sama orang, jangan dibilang gitu, jangan sekarang. Nah, itu kan dulu. Muani selem hidup, Bin. Oh, berarti dia lemah lén nih. Lemah lén. Lén gitu. Ajan. Oh, lemah nih, nih, nih. Lemah, pedang ada. Oh, pedang. Oh, pedang. Ada pedang, tiang sambil perkenalan diri mau. Ah, benar. Tiang mapesengan Gék Pinky saking Blahbatuh nggih. Gék Pinky tiang. Oh, tangan aku. Nggih. Dengan apa panjang? Ida Ayu Putu Amelia Cantik Strawberry. Weh. Jangan salah. Di zaman Pinky nih. Weh, jangan bilang Depok. Masa Depok yang orang di ini jegég-jegég ini Depok orangnya. Kan dia lemah. Ajan. Tuh penabuh siapa namanya, Wi? Siapa namanya tuh? Yang ini, yang ini. Nyén tuh. Ané. Weh, yang ada ya, boy. Masa Depok yang orang ini? Wi, ya, udah, Wi. Takén, Wi. Nika kumis tapi geser, Wi. Sama. Weh. Dosén yang tuh jangan salah. Oh, dosén gitu. Oh, dosén melang mau selimput ini, kemudian ayah ngigel ini. Aja. Mau selimput, mau geblok bulu. Weh. Bulu apa nih, Asma? Ini, Bas. Aduh, yang teka bulu yang dini apa tegel atau lato yang ini? Nah. Aja. Ngoyong, aduh. Teka dini kadang hibur. Woi, Depok, Depok, ini udah Depok, Depok. Nih, loh. Saja. Ingat yang dini, Mbok. Iya. Jani ngayah calonarang dini bin mani sama yang mau ulangan, Mbok. Begitu. Lagi sekupit peninggal yang mani bangun ini. Woi, ini orang bencong-bencong. Sing kéngkén, raga nak ngayah ada. Ngayah, dia pun bencong orang bancis, sing kéngkén begini. Sing kéngkén. Yang penting dia mau dapat ngayah, sing kéngkén. Benar. Ajan. Ingat nih, ada raga main. Lebih baik kita berbagi rezeki. Berbagi rezeki. Ah, siapa yang beruntung di malam hari ini kita akan mengundi. Jadi mau undi, jadi. Berapa orang nih kamu undi? Sing, kita mencoba kecerdasan nak gitu. Mencoba kecerdasan, dapat hadiah. Dapat hadiah. Mau maju? Empat orang. Siapa? Sing, dia hadiah sing maju. Edeng, edeng. Kenapa izin jreng gitu bedinge? Jreng, oh. Tunang yang cak luar biasa semangatnya Mister Bean tuh. Iya. Aja Mister Bean tuh jangan salah. Adi Mister Bean tadi. Mister Bean adalah peringatan Blahbatuh, jangan salah. Ini ada Bang Sopo. Bang Sopo, ah, Bang Sopo sampingnya Bean Jarwo. Oh. Bang Sopo ya, Bos. Saja. Ini penabuh siap ya, penabuh siap. Gejreng gitu ya. Ijo hadiah nih, Rai. Dia lu. Nyonyo ni melang ulung kan? Ah, midahan. Ini demen ngegaé dini ngejang hadiah tuh. Kan ni ngejang. Ijo ya, Rai? Iya, Cen. Orangnya nyeluk deh. Bersiap, penabuh bersiap. Satu, dua. Ini pasti namanya penabuh, kan? Oh, bukan di dalam. Biasa ganteng-ganteng penabuh, cak. Oh. Gedeg masih basang, Rai. Oh. Wi, sakan wi Mister Bean tuh ya, tak cipok nanti kamu ya. Ulang, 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 ulang. Masih kanggo. Sekan jadi, sekan jadi. Satu, dua. Kuda, tak kuda nying apa? Oh, cang ngabu pis nih tawangnya. Kuda nying apa? Satu. Oh, nah, liak. Liak. Iya. Sing ulang liak jadi. Satu, Bah. Oh, satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Ih! Wah. Oh, Bapak Jen. Ayo, siapa akan beruntung? Yuk, untuk anak-anak yang orang bencong-bencong, tamai malu. Ayo, maju. Empat orang. Oh, sini, sini, ayo. Ayo. Kamu, saya mau, saya mau, boleh, ngel, main, ayo. Weh, dah nya jelema nih, jelema. Bang, hadiah mana dia? Oh, mau. Sini nih. Empat orang, empat orang. Empat orang ya. Oh, pas sih, dua, dua, empat. Ah, nah. Bagus. Tepuk tangan, Umun, buat Tepuk tangan, Umun. Iya, aduh, luar biasa ya. Mererot ya, mererot, naik ya, pengen bisa mererot. Pak, kamu naik, Pak Ajo, naik, Pak Ajo. Ajan, Pak Ajo, Pak Ajo. Ah, telat, konen. No. Weh, ini gue kene. Nak sing jet sing ngono itu lihat nonton. Ajan, madé, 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 sekane. Paman ada apa sing ketua angus. Nah. Perkenalkan dulu satu-satu. Perkenalan dulu satu-satu dari sini. Siapa namanya, Gus? Keladan. Keladan, tuh nih. Sekan, sekan, sekan. Sekan, sekan. Ketut Bima. Ketut Bima. Ketut Bima. Kaka. Doni. Doci. Ada sekan tuh, sekan tuh. Sing bisa percaya. Sekan ada Doci niki nggih. Oh, sekan kene. Oh, tunangnya Ayu kene. Ay. Ci jani mau tunang, kamu belum punya bulu lo. Ah, jadi ini nggak sama nak nih. Eh, jadi tawang ini ada viral di TikTok tuh. Oke, viral di TikTok. Cuak. Oh, ini cuak tuh. Bisa nih cuak. Bisa. Harus bisa nak, sing bagus. Lumayan lah, contoh. Ini bakal masuk nih. Contoh, contoh. Contoh nah. Oke. Meli ketan ke Pekan Badung. Meli ragi ke Pekan Badung. Oh. Eh, tapi. Beda? Iya, ah, cuak. Yeay. Cang, ini cang. Coba nyi, coba nyi. Gaya elit, ekonomi sulit, cuak. Ah, bisa kita contohnya. Bisa kita. Bini aja ngono. Coba. Coba, coba, ini ada nih. Weh, bisa ngejek aja nih orang saya bisa. Eh. Sing bes. Ajan. Coba besik aja ya, coba satu orang. Oh. Gaya elit, ngomong sulit. Cuak. Anya. Yang kurang keras, kurang keras, kurang keras. Kurang keras, kurang keras. Ya kayak jet sama penontonnya. Gaya elit, ngomong sulit. Cuak. Cuak. Kan keras, keras. Gaya elit, ngomong sulit. Wow. Coba kamu, coba kamu. Nggak bisa. Coba naik. Bisa apa? Nggak bisa. Coba kamu, kamu bisa. Gaya elit, uang sulit. Cuak. Anjay. Lagi, lagi, lagi. Gaya elit, ekonomi sulit. Eh, kan gaya elit, uang sulit, cuak. Waduh, isinya interaksi. Cuak. Gitu. Bencong kalau cang orang, Ri. Ajan, eh, mau kayak ada cewek nih. Ajan, eh, lihat nih. Ajan, goblok lagi. Eh, kamu kan udah bisa. Tadi yang bisa ke sini. Sini, sini, sini. Nih, dia yang udah bisa. Iya. Nih, kasih uang. Kejreng lagi sekali, Uya. Aduh, mantap banget namanya kejreng. Satu, dua. Anjir. Beri tepuk tangan dong. Ayo dulu. Eh, kan udah dapat uang nih. Nah, cium lah dulu mogeknya. Cium mogeknya. Cium dulu. Mau nih. Gua nggak mau. Ya. Oh, pacarnya di sana. Oh, enggak. Ah, pacarnya di sana, nyén pacarnya. Ini ada pacarnya, ayo. Ah. Ayo, makasih ya. Iya, makasih. Nah, kamu nih negak bini. Iya. Jangan, eh, awas ngijek-ngijek bini, bencong-bencong nah. Ini kudiang ini. Ini kudiang nih jadi nah. Nah, pertanyaan ya, Bang. Pertanyaan nah. Siapa, eh, apa ibu kota Bali? Denpasar. Ini orang itu tuh lihat boy. Ini orang itu. Ulang, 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 ulang. Ulang. Apa? Eh, kan Gianyar kan sudah ulang tahun. Bener, bener. Gianyar dingahna. Ini nasi jegég bagus Gianyar. Oh. Bagus Gianyar yang jenengnya peleng aku. Oke. Ulang tahun Gianyar yang ini, yang waktu nenen tuh. Ah. Yang waktu nenen tuh yang keberapa? Ye, nak Gianyar nih. Nah, siapa namanya? Kakak. Kakak. Apa jawabannya? 252. Gimana semeton? Benar? Ya benar-benar semeton pasti sing nawang loh. Ya benar. Beri tepuk tangan dong. Ya. Ya, makasih. Terima kasih ya. Ya. Salam dulu sama mama. Mama, metut ya. Metut, metut, tuh jegégnya metut, lihat di bawah. Yang kedua, kudiang nih. Apa ini sama pertanyaan ini nih? Sama pertanyaan. Siapa nama presiden Indonesia? Siapa aja, set, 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 dia menang. Set, set. Dia menang. Nah. Nah, kamu menang. Dia malu. Nah, jadi si Keken. Kamu menang kan? Hei. Weh. Jadi kan Presiden Jokowi kan? Ah, Jokowi. Kuda apa rencana Pak Jokowi ya? Nah, kuda apa rencana Pak Jokowi? Pak dua, Pak dua. Kuda. 32. Weh! Ada apa rencana Pak Jokowi 32? Nih, sekan, nih, sekan, nih, sekan, Bang. Kengken. Berapa jumlah padang di Pura Samuan Tiga? 1000. 1000, kenapa benar? Bang, ngetik. Eh, bokbak. Eh, kamu ini. Ya, Bang. Ya, Bang, ya. Makasih ya. Makasih ya. Beri tepuk tangan dong. Nanti buat beli kentang ya. Nanti buat beli kentang ya. Ya. Jadi udah. Eh, udah nih. Udah nih. Kompek nih, bobok nih, misi pis nih. Eh, bisa misi pis dua kali, bener. Bisa ngigel, Gus? Bisa ngigel. Bisa beli. Ah, coba. Ibing ya? Ibing nah. Lagi ya. Kejar kan, pis ya? Aja. Yuk, ibing. Oh, berarti saya mana? Oh. Coba kene nah. Pertanyaan lagi sekali ya. Oke. Luin ya. Apa sih mata banget nyai rai? Siapa nama wakil presiden Joko Widodo? Ngaran masan pemilu udah kayak Prabowo. Ini sing Coba, ya ini pertanyaan paling aluh nih, ini sing nawang cak mula harus tidak boleh naik kelas nih. Oke, dah. Sebutkan sila kelima dari Pancasila. Nah, sing nawang. Weh. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Yé, beri tepuk tangan dong. Aja. Salim, salim dulu, salim. Salim dulu sama Moge juga, Naya. Iya. Aja. Luar biasa. Wah, tepuk tangan pun buat adik-adik. Oh, kita menghibur sudah. Sudah. Kayaknya mau pupus sudah. Kita akan menggending lagi sekali. Menggending? Menggending. Jangan dong, menggending baru. Oh, jadi cang ini. Menggending dengan yang pembawa penyanyinya tawanginya. Ini penyanyi. Dek Uli dan tiang kembarannya Dek Uli yaitu Dek Ule. Dengan berjudul Bangkong Ngamah Balé Banjar. Amat kita yang ngutang dong, yo. Oh ya, bangkong ngamah gula kan ini kencing manis. Oh, gitu. Nah, mau nah. Siap-siap ya. Nanti kalau kayaknya gini, gini nah tepuk tangan nah udah mulai menggending ya. Ya lah, si Jet teka-teka celana ya, Pak, nih. Perwadaan ini, Rai. Sekeken. Ulian rasa sayang tiang. Ulian rasa sayang tiang tekening beli. Kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné sing rasa laksanané. Tuh gitu, enak kok dimatiin gambarnya. Tukang tuh, aduh. Saya bisa betul, Ami. Adi tuh, adi gitu. Tuh, kita naik. Tuh, tuh, tuh yang kok gitu. Bang. Memangnya tuh, Pak. Sisiknya. Ulang, ulang, ulang. Tekanan, Wia. Ulian rasa sayang tiang tekening beli. Kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné sing rasa laksanané buka bangkong ngamah gula. Klingkang klingkong. Kabi pange yang jalan mula nelponin beli. Nah, jak kosan. Lah, tiba. Aduh, tepakan putih ampura, Pak, nggih. Aduh, sing bani bapak nyinyah aja bencong koné. Saja nyanyi tuh. Sangkaning rasa sayang tiang tekening beli. Kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné sing rasa laksanané buka bangkong ngamah gula. Klingkang klingkong tiang jalan mula nelponin beli. Aduh, tawangi Rai. Iki. Bapak mau parfum, tawangi cap apa? Apa? Cap Michel. Apa Michel? Minyak celeng. Weh. Bapak yang tiang menggending saut, Pak, nggih. Beli di jane. Di Gatot Subroto. Nah, udah di Gatot Subroto, Pak. Wah, Bapak pasti demen ngalih bencong, ah. Ah, jangan di Gatot Subroto, koné Rai, pasti demen ngalih bencong, koné Bapak, eh. Ini salah satunya, sing. Hei, jangan bencong berapa tuh? Oke, dah. Beli gu, ba, iya, kan sap sang leh. Beli di jane, beli di jane, beli ngudiane. Mau mitra. Mau mitra aja ya, mau mitra panggil. Aduh. Nya kena bapak mau mitra aja bencong, Rai. Halo, mau bencong, mensing, belengsing. Oke, dah. Aja. Ada selingkuh, nah. Ini gedé, Pak. Lah, ada selingkuh, nah. Nah. Ada nyenakal, nah. Nah. Nah, gitu, Rai. Aduh, Bapak. Sira peseng apa, Pak? Sira peseng sing ada. Sen. Sen. Bapak Sen ganteng banget tawanya, Rai. Kumis tipis. Oh. Dulu ngalih tunang tawanya orin tips. Ini kan nama ulung can ini. Orin tips. Eh, Yén alih mau tunang-tunang luung cara bapak itu to nyé. Adi kéto, adi. To nyé melali no ija, ajak melali. Ija, ija. Ke Biswalk, ke mall level 21. Oh, ija. Aja, yén truna-truna cara kéné tuh. Jangan cak pocol, petol bungutné. Adi ya. Aja, "Selamat pagi sayang, udah makan, udah makan, udah minum?" Kéto buatné, nyak sing ngabang. Aja, yén cara kéto-kéto, cara truna-truna kéto to nyé melali ija ajak é. Ija. ACK. ACK. Cibes. Tuh, nyak ajak nyé melali yo. Kan dia tuh malah kalau ke sana melali gitu loh, maksudnya. Lek pesen cara bapak tuh gitu loh. Oh, ija ajak melali ke KFC, Pizza Hut, beli pecel lele, lah pecel lele, lele bapak pecel. Wéh. Nah, jangan sing itu. Eh, malu. Raga ija raga jadiné. Di? Di jagat. Nah, aja. Aduh, cak kéweh, cak ini ngigel deg-degan nih. Rame banget semeton. Tepuk tangan lagi sekali dong, biar semangat luar biasa. Aja, ngigel bo, magending bo, mapupuh bo, udah jadi paling terakhir. Joget nih, joget sih. Joget bumbung. Sudah siap, pengibing? Joget bumbung, suling kayu. Joget dong. Joget bumbung, beling sing ngisi. Ayo, penabuh, tabuhan. Wih, kok nggak ditabuhin? Nah. Asik. Nang ngombe ulung. Aduh, Rai, kita kuasa, Rai. Weh! Yes. Saksana. Né bakat jani nah. Aduh, Rai. Bebo, bebo, mah honor nah. Coba joget seken ya, joget seken nah. Kami joget seken beli sekali, lagi sekali. Jani cang igel joget benyah, cang dini rai, aduh. Sing ngéngkén, masa nyi bencong, sing belin, sing nyi. Bencong perawadan, mana jegég, sing jegég lah batu nih. Jangan yang saya. Eh, nah, mai malu. Nah, mai malu, udah dalam malu. Eh, kamu ya, wawe, wawe. Siapa namanya, Wibi? Hah? Beli Bantot, eh, laki boy. Ah, eh, aku dari tadi ya. Aja. Heeh, sih gitu. Gitu, nak. Baca berapa sih? Aduh. Madé rai jong pirenga. Asal. Ih, Rai. Adané raga dini di jagat Kalidasa sing kéto. Ingat raga jadi sisya. Sisya? Sisya sayang ada kan? Paling sayang, paling jegég, ijang alih sisya. Aja. Oh. Aja. Aja lan tangkil ida jani. Nah. Da goncangan. Aja. Da Madé Rai jalan jani jua dab-dabangan. Kamu limpangi. Bisa nyi matur? Saya bisa. Matur dulu, mau matur, mau angkat cengah. Oh, iya, cara matur. Nah. Aja matur malu. Ratu, Ratu Hyang Betari. Mapan mangkin sisian druéné sampun makakalih sampun sayaga, Ratu. Leres, leres, Cokor I Déwa medal. Ulung, ulung. Ya, turun malikanang jagat raya. Ri sampun yanus mau. Pun sira didiak tapati kalaka tanan. Wati antun tejep, tejep, sukanan nikatan. Alu, lada, ur, lan aku. Iya, iya. Ananuan lihat lawan. Yah, dapati salah. Leres-leres medal Ratu. Yo, Kang. Liwaran kunini Rai Kingah. Inggih, titiang Ratu. Loh Kingah pada delengakena. Uli pamikiran sira kuat paliwara. Sayuwakya Ratu, angon, angon titiang antenan suba mijilan Cokor I Déwa. Ngédané ulun, ngédané ulun. Yén rerahan, ring dija rerahan titiang? Yayan mara wénten di kanan, sétra ganda mayu, luir kadi siapa paliwara. Yén rerahan titiang ring sétra ganda mayuné Ratu, waluya sakadi Sang Hyang Durga Bairawi saka mijilan Cokor I Déwa. Ayo, kamuji. Titiang nénten purun, Ratu. Nyi bisa, Nyi? Kenyem, kenyem, Nyi. Iya. Lihat, Nyi, gitu. Apa sih mau pecik gitu? Kolong yang mau pecik, yang ini kolong yang mau pecik, pang idang mau ngilu. Ampura. Potongan darinya. Luh Kikir. Iya. Kita ulun, Luh Kikir. Aja mén tiang. Yén rereh tiang ring perempatan, ten kénten. Oh, cara nyén. Sakadi Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Jadi. Ketawanya aja penyeruan itu mah dia agak petang. Ya, petang. Pisan. Jangan meketos jantung mémé. Oke, sugra mémé. Mémé. Sugra guru. Sugra ibu. Halo, bro. Lah, kamu. Paliwara, ayo kita pepatungan, paliwara. Mangké antekakena, antekakena. Buta tansah piparayun. Enjing parwanta di kanan sapa. Luwih. Paliwara nini. Desa Rai. Inggih titiang Ratu. Mangkana juga Ni Luh Likit. Inggih titiang Guru. Wah, enak pada kawingking ingat itu. Inggih Ratu, titiang wantah saé. Pada yatna-yatna. Ada datang. Matur. Tur kénten. Yén kéné, ah, urip panjang. Kikis. Oh, kikis kénten. Yang karo lino ya, nyanyakanmu. Sok kéngkén tuh dini kan nanti yang ngobrol bareng tiang. Wéh, ngobrol bareng sekan matur ja Ida. Oh, sing tadi gitu. Saja. Waduh, waduh. Inggih, titiang Ratu. Mangkil menakno. Awis taran ulun kaya mah. Belah tentang kuat peketel mémé kapinyai ngajak kayu. Terus, terus, bacanya Ratu. Wadya suka cinta, ri kahinep sira ibun wali-wali. Napi sané makawinan manah Ratu suka, seneng? Nurung kuwané tri sampunian sira ibun wus maweh anugrah lawan sira Hyang Betari. Oh, ri sampunnya Ratu polih panugrahan ring Ida Hyang Betari dan kénten. Yo, yo. Yata maka dimitanian. Angawé rep sirep sahanang mikanang jagat Kalidasa. Patut sira nénten purun linggih Palungguh Hyang Betari tan kénten. Makejang disuban mémé maan panugrahan. Patut. Walau panjang dini di mana di Kalidasa. Jojo nyeledek. Nyiwasen nyebut paro bani. Patut, Ratu. Kéto Bali Wara. Ada men makawin jeg demen. Napi sané makawinan? Apan tan surut-surut ana penangkilan. Wénten di kanang pasraman. Oh, terus pada nak tangkil ngénten? Tanpa pegat, Bali Wara. Sayuwakti, Ratu. Yén kéto tolih, tolih. Nah, tolih tiang. Kawisésan. Iya, pati kalakoi. Wanti dagang. Dagang, ya? Yé, ané madagang, matan apa dan matan nyambu to. Oh? Di bengkong to tawang. Oh, di bengkong to. Kenapa itu, kenapa? Ulian ya sing ada melanjén. Sing ada, banyak mau belanja. Nggih. Bener, nggih? Tangkil sing mémé. Tangkil sing aku. Tangkil. Nggih. Kepica lantas pengantin. Kami onyang menggeluduk. Guys. Guys, langsung. Tadi rasu yang sing maan kemu, Baliwara. Nggih. Uluh jumah. Imbuk kanti. Kanti kéto kanti to. Oh. Yén ada kawisésan mémé. Tapi mana? Tawang papan wayah. Ini, ané ini. Danon. Wah. Oh, dulu ada nih, Kang. Oh. Ini, ini ya. Pang nyak, nyak, mesomah. Oh? Mémé asli. Oh, aduh, ya, ini kan. Mémé lantas memang itu lantas pemegat. Putus akhirnya, putus, putus. Langsung kaki kuburan. Ih, lain aja, Kak, ya. Kéto yén aéng buron. Asa. Bagus sih kéto. Paling sakti cang alih. Oh. Ngalih panglaris, ngalih panglantik. Megatet kematian. Sayuwakti. Oh, di mana nih? Jauh bilang. Man, pilih di saluir ané madan jagat Kalidasa. Rin sakan. Hidup nama tangkil sing. Segera. Yén dot banyak nincap kawisésan di Baliwara. Udah piang juga. Patut ingat. Tapi nika. Pén pidan sanji, idang lantas kematian. Anak alit nu di tengah basang. Matiang bayi gitu. Oh. Di tengah kandungan gitu. Oh. Oh, idang nincap kawisésan. Pang menék, pang menék. Pang menék, raga gitu. Yén pang alih, pang gedé-gedé. Wénten, Pak, nggih? Wénten. Napi nika? Napi nika? Idang dilantas kematian dalang sedeng kebayang. Masih, masih. Mingkat, mingkat. Kawisésan. Mingkat, Win. Matiang dalang, mingkat kawisésan. Aduh, Win. Napi malih? Napi malih? Yén idang, kematian, pang kayang, iko di sedeng mau itu. Wih. Kok, nek tebah benten? Win, nyansan-nyansan, pasang, nyai dadi liak. Hidup, Mak. Ditegah raga dadine jadi leak. Win, pang idang, pang luwih gitu. Wénten malih. Idang lantas minton Sang Dumagus Sulinggih disedeng bangun yoga, disedeng jareng japu mantu. Tuh, wayah dadine kénten. Orang asing. Kebar, urusan. Kebar. Sakit kene. Cinta kamu jujur ke kamu ke jauh. Mangkal boleh jadi mémé wanti-wanti kawin nyai melah pisan kamu pisan itu. Tuh wawa-wawa tuh bodoh atuh ini. Kan tadi Tuni kan Mang Ari teka ugah tuh. Tapi saya senang, saya kena lihat gitu. Ini pada jiran kalian saya ini di jagat Kalidasa. Saya senang, nak lihat atau saya akhirnya. Kan beda lah, kok. Adu domba. Orang. Ane koyok di Kalidasa. Terus kalau aja muncul Kalidasa, paling hilang sakti yang paling cekik. Bukannya kita tolak aja. Aja tolak aku dulu, aku cari balas dendam, Mas. Weh, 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 apor dah gitu. Aja, aja, orang. Kita pasti disakit hatikan. Menang, menang. Menang, Dungun. Pasti bocor. cang raga sakit hati, cang. Jani. Jani, nah. Terus, nah. Guru titiang. Guru titiang. Ratu titiang pelih. Pelih kan tiang. Melang nak matata basa, Luh. Nggih, napi nika siantos nggih. Yén rereh tiang di jagat Kalidasa kan kénten. Oh. Nah, nu wénten paling sakti, paling serem tekéning guru. Siap. Siap. Adi buduh, adi. Orang naik, Rai. Sing bani, Jang. Ini sing bani kita potong cang honornya. Uning guru, di jagat Kalidasa wénten paling sakti tekéning guru. Paling sakti, paling serem. Oh, ini ngawang-ngawang. Dan tiang teh ngawak-ngawak niki. Ini orang paling sakti di jagat Kalidasa. Nika mawasta Nyi Rimbit. Nggih. Ané ngoyong ditu di kancut jagat Kalidasa. Ané berang. Nggih. Ané cenik kiat. Nggih. Ya. Sing dadi gitu. Alih, iki sae méméan iki nu kéto. Kan sakti. Orang sakti. Kan sakti nika. Kan iki tiang. Kan iki tiang boleh guna saja mereka. Tolak. Tolak tiang mentah-mentah iki sakit hati tiang. Aduh. Sakit hati mendalam, sakit hati tiang. Jati, jati. Oh, tolak. Nggih, tolak mentah-mentah tiang. Bener ini dengken. Sayang, sayang tiang. Tapi tagih tiang, Bang, nika. Tapi. Mapan orang paling sakti di jagat Kalidasa. Nggih. Jani pang jani incapan kesaktian kang sakti beliau. Ngeten. Mangkin sapunapi ya? Kalih Pulati jani. Pulati. Oh, nggih. Mangkin manusa. Ya, manusa. Oh. Ya, betul. Ayang mangkin, mangkin manusa wayang. Maro kemang bunga. Kosan pangangon mémé pedasingan itu yang. Nggih. Ampun sing ya. Matian munyang di jagat Kalidasa. Bebang grubug kan? Bebang grubug. Tuh, munyang. Yang munyang mati, plak-plak, plek-plek. Nggih. Yo, sakti orang, pakai. Papan yo orang yang paling sakti. Misuna. Misuna kita. Misuna ya. Oh. Mager balas sakit hati raga. Oh. Ya, pantes ane nangkil si yo to. Main si mémé. Nah, kan ini aja raga aja. Nggih. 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 Sanggup ya apa sih? Sanggup, tiang. Ah, yang begitu apa di suwo sumanggup? Munyi rusuk ke tengah desa. Tengah desa. Kae diutone mémé kang ngantiang di bersama. Ya, bener, Mak. Ayo, wak. Udah, nggih. Loh. Ya. Yatno, yatno, ikan itu mari, mari. Nggih. Mari. suud aja sing kompak kéné. Inggih, tepuk tangan dumun semeton sareng sami. Luar biasa. Mau lengah nih. Maksudnya? Ci ja to pesu ngebles cara ci cang GP makupuk ngigel. Aha, engko bodakan semeton sareng sami. Sing ngajang pragina, ci sing ngajang penabuh ci di lemo. Maksudnya, apa maksudnya? Ija ada pragina pesu ngebles cara cié. Ada. Nyén? Cang. Ampura nggih jero penabuh, ledangan. Ada jelema bungut pait kéné. Ampura. Adi bungut cang orang ci pait, memang kita yang mesesep aja bungut cangé. Adi bungut ci sesep cangé. Adi ci bisa nawang bungut cang pait. Sing kéto pait bungut ci to saglek bangka ci ngundang bungut ci sesep cang melengah ci né. Saling ké nyesep bungut ci ngelah ci tunangan. Lah. Wah, bungut tunangan ci cang sing nyak nyesep. Ih, nang mang ci nyén. Ih, ya misalnya yén timpal to sing mungkin nyesep bungut tunangan tawang ci to sebagai contoh. Ya misalnya cang lah tunangan. Bang cang ci nyesep bungut tunangan cang nyak ci? Nyak. Adi nyak. Men bungut tunangan ci sesep cang kan duung. Cangé sing nyak nyesep bungut tunangan ci ya. Nyén orang ci sing nyak. Emang bang ci? Sing. Ini judul saudara mah sesep nih. Ajang ci ajan. Kita ngawag-ngawag dini. Tumbén nih raga mangadu raya dini di kayangan jagat tawang ci. Benar. Ci ngawag-ngawag, ci matur dini calonarang luar biasa. Wih. Bu ci dekorasi ya. Engkén. Tugak. Adi tugak. Kuangan ben penting dong menang lagi rap benar. Apa jén ci rap? Ini besi lotok nih. Nah, rap aja nah. Rap langit kan. Pantasnya di duur nih séng isina ci. Adi séng kéngkénan. Séng isina duur nih. Ci lemah lengah nih. Adi ya. Kan sing mungkin rap tuh mejujuk jelasnya séng ya. Dulu makanya séng pasang. Tuh ngeséng adané. Kita ngawag-ngawag dini cicok pragina wayah dini calonarang uling bukan puan ada calonarang bin mani ada calonarang wah mau kupuk tawang ci. Dekorasi ya luung dini. Apa? Tulis ci ambu di duur. Ah. Mengandung nilai-nilai kerohanian. Apa dah? Ketuhanan. Duh! Tuhanan bungut ci. Ketuhanan ijo ci ngalih kéné. Tapi luar biasa tawang ci. Iya. Dini ya sing ja, apa adané sing ja dekorasi kan nilai kerohanian seorang cinta ketuhanan tuh. Iya. Tapi ditu di WC, wah, wayah tenget nih dini. Aduh, tenget. Ya, tepuk ci di WC busan. Iya. Misi pintu tapi sing misi pengancingan pintu. Zaman bisa kemu busan. Man kemu? Iya, man. Wah, pas cang macelep ke pintu WC itu kan, pas cang macelep ke WC. Oh. Cang ngantri ditu. Ada Gus-gus ditu takon cangé. Gus, sira nih di tengah WC, Gus, gitu. Oh, iya. Wah, saklek bangka masih pesawat. Iya. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Sautnya langsung. Ingat. Ngaong. Ngaong, Bu. Begitu kan pesu langsung cewek tuh. Bawa pesu cang langsung macelep ke WC. Oh, iya. Wah, marah duduk cang pintu cang. Gebrak, cang. Pengancing pintu sing isi. Mana ke? Cang bingung, cang nyakit nang basang. Kéngkén cara cang langsung cang nyongkok ke ditu. Sret, adéng-adéng cang nutup pintu. Ceplak gitu. Nyongkok cang sakit basang itu. Sambil berdoa cang di WC. Wih, berarti ci dini sing berdoa. Berdoa cang dini, cang di WC nak berdoa cang masih. Oh, berdoa. Au, wah, Ratu Batara pang ten wénten nak rauh, tiang nyakit nang basang diri. Suéca yang ini. Apa suéca? Apa dia? Ternyata di WC sing ada Batara. Mana ke ya? Wah, langsung cang Ratu Batara ten wénten nak rauh, niki cang kletak kletok, kletak kletok gitu nang jalan. Wah, Ratu Batara pang ten wénten nak rauh, niki nyangat-nyangat nang teko, kletak kletok, kletak kletok, Ratu Batara langsung kabuak, kita buka pintu. Ada yang cilung? Ikan. Apa itu, apa itu? Ci lengah, ci betawa, ci nyakit basang di WC ada nak teko. Ikan. Ganjel nak pintu wé. Maksudnya ganjel ikan? Batis sanggup. Ci lengah, ci nu sai. Adi lengah. Bisa nyakit basang ganjel kéné. Ni ijo lakuang. Ni ci lengah tuh. Ada. Ni jemak kisah dan banyak tuh. Ci, jorok ci. Pasti repot ci tuh. Iya, ngujang tuh jemak kisah dan. Daripada kloset kisah ci kemu. Ada yang tahu jemak ni aloh. Kada ci bangun ni cang kisah dan kloset oren ci. Ci ngengai kan ci. Wah, langsung jadi tuh. Wah, tutup pintu, Gus. Oh, Orang ampura, ampura, langsung nutup pintu. Nyak mekat ya. Apa nyak mekat? Adi dia nutup pintu tapi ya di tengah. Berarti nu di tengah. Wah, orang mau mengejar yo, cak ketak basangnya. Dang luwung berarti. Adi ya? Dia langsung orang nyemak. Jorok cie. Langsung bocol yang mencelap. Si bocol. Aduh, jijik tak ci. Ci jenang ci masa yorin ci nyemak. Ajan pas itu perawadan ci monto luwung WC-na di Samuan Tiga. Nyang ratan ini WC-na anggo pintu gebyok. Eh, cengai. Jo ada pintu gebyok, wis kencang kemu sing ada pintu gebyok. Cang busan man, kemu pintu gebyok nyang dini malu. Ane mukir tuh? Si. Iya. Ane mara buka gebyok. Tuh munyin pintu gebyok ya. Kencang nih, tapi udah ngawak-ngawak di gumi tenget, di doang cie. Adi tenget. Hah? Adi tenget. Ih, sing nawang cie. Nih kan. Di WC keran nih. Nih kan tuh. Lekas dari bojong ulian calonarang. Ulian terus ada calonarang. Langsung kiret, langsung mau munyi. Wah. Angin kan besar. Si misi ya. Si misi ya. Nah, irit, bang, irit adaannya. Ajan sing tadi nak perawatan gitu. Orang kaman ngayat ini nyanggra itu dan semeton. Iya, benar, Ci, luar biasa kene semetone pedampiak luar biasa suwung nih. Adi suwung rame nih. Usan rame, nak mau budal-budal, mau nyangkiak dia toh. Anjir. Sedurung titiang lantur niki matur, lugrayang titiang aturan pangastungkara panganjali umat dumun niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bismillahirrahmanirrahim. Gus, yen Om Swastiastu jang mi malu. Om Swastiastu. Cang Gus, di samping itu cang demen. Iya. Om Swastiastu kene jelas. Lo berarti pemuda kreatif. Apa tuh? Banyak gagasan. Pemuda kreatif. Iya, ajang, ajang, dulu ajang. Yang ide sih nggak tawang seduk. Oh, tumben. Kita yang nepuang. Iya. Nih, buat kalian jadi kucit makan mie tumben kan. Sing kucit semua. Kamu nanya. Ajan bawaane nak aji ya. Sing kompak, sing kompak itu nane. Inggih, wawan titiang malih pisan, sira sane ten nyawis Om Swastiastu tiange, madak tiang pang di budale gelem angku-angku. Om Swastiastu. Ajan si pas bebeki si di lemah. Masa gelem angku-angku, cia sebang gelem angku-angku bisa sing nyak cia. Maksudnya? Gelem angku-angku nyak cia. Ya paling demen, Cak. Di jam mana? Yen ada nak Om Swastiastu, madang ker gelem angku-angku, dah nyawis. Adi tuh nyawis. Di belakang dia ini menjalan di budal panggilnya sok. Ayen luwung nasib ci mara budal ada kek di muka cia. Iya. Dadong-dadong muka cia. Milen. Iya. Ke belakang lah kong kita. Oh, nyak ke muka, nyak ke muka lah kong. Mas maji cia tadi tuh. Sing ya maji, roang cia. Milin, bedik, roang cia. Kalau cik gek, kalau cik manis kenyamnya. Terus kita kok langsung gigit lah. Boleh cara anyang-anyang yang gitu ngoyong. Nepuk gek nama kenyam, ingat cang bebesan bapak cang. Iya. Beli yen ci ngalih cewek, tolih uling gigine. Hah? Uling gigine tolih. Iya. Yen ada gingsul di kanan, tuh luwung. Oh, cara gek tuh. Cara gek dulu. Iya. Tuh artinya penyayang. Oh, yang di kanan penyayang. Benar. Yang di kiri misalnya? Yang di kiri itu artinya manis. Oh, yang di kanan kiri tuh penyayang aja manis. Luwung, luwung malih. Luwung malih tuh. Berarti ben benyang ada gingsul liu tuh luwung benyang kan. Tuh. Luwung. Tuh. Penyayang manis setia. Tuh, tuh. Luwung. Tuh. Begigin gingsul. Tuh. Ada. Yang nepuk aja gigi liu misi di muka tuh alih ya. Ya kan? Tuh celuluk. Ujang celuluk alih nang alih cewek. Jadi petang ke sarung gigi liu gingsul. Sing maksudnya gigi gingsul cewek kan ada giginya samrak gitu. Gigi ada gigi samrak. Bekacak gigi nak longong gigi nak samrak. Dija-dija gigi dong atep. Pengen kok gigi samrak. Sing. Iya sing. Jenang, Ci. Jadi yen ci ngalih cewek, uling ijo lah, Ci. Uling gigi. Yen cang len sing uling gigi tolih cang. Uling ijo. Uling pejalan. Ih, pejalan. Ih, yen ada cewek pejalan nih. Iya. Misi nguros batis kene. Belum tuh. Boleh, ho. Adi tuh. Kos kan sanal. Oh, satu. Berat kan sanal. Ada cewek misi. Iya. 12 dalih masih. Iya tuh. Ada pejalan kene. Boleh, ho. Adi tuh. Lima setruk tuh. Yen nepuk ci cewek. Iya. Apa ben cara Missis nih? Ah, bodinya bahenol. Hello, Miss. How are you? Oh, oret, oret, oret. Ah, little, little. Apa little? Apa maksudnya? Oh, little, little. Apa namanya? Little bit. Oh, little bit. Little bit. Jadi itu bahasa anak tinggal sama. Little, little. Little, little. Ah. Where you come from? Hah? Where you come from? How you do you think? Oh. Oh, Penelokan, Penelokan. Yes. No. Yes, yes. You lak delok, lak delok. You know, you know, yes. No, yes. Apa no, yes? Where you come from? You forgot? Oh, oret, oret, oret. Hah? Iya, oret, oret, oret. You know oret? Di babi guling, babi guling. Ah, babi guling. Jangan, jangan. Yang, yang, yang lu. Ini si Sinting, Sinting. You like Bali, ya? Thank you so much for coming to come to Bali. And we are so very, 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 very apa dah? Ferry, ferry, kapal, kapal feri, kapal feri. Kapal feri, very, very happy you respect about our culture. Ada di sini bisa bahasa Inggris. You like Bali, ya? Yes. You like Monkey Forest? You know Monkey Forest? Hah? Cang bojog tadi enak Monkey Forest. No, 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 no. No. Oh, because Monkey Forest is there. Ya. Ah, adi klingang-klingang cang nah. You like Bali, ya? Bali is very beautiful karena saya ngaturang tipat dampul. Mari kita berkumpul. You like Monkey Forest, ya? Ubud, you like Ubud? Monkey Forest, you know, ya? Nah, Monkey Forest is bojog tipul. Mirip. Bojog gégé katanya. Tadi bojog gégé. Bojog tipul lah. Bojog tipul bungut sih. Itu cing awak-awak ini. Kéné iraga di Bali tawang cié. Iya. Ke turisnya teka mai ke Bali bukan, apa nih? Bukan melihat keindahan Bali saja, tapi melihat kulturnya di Bali, benar, tradisinya di Bali. Seni lan budaya Bali itu. Makanya sing iraga ngajegang seni budaya Bali kal ilang. Benar, nyén kerorin raga ngajegang seni budaya Bali. Nah, makanya hargai seni budaya yang ada di Bali gitu. Dia ada nyampahan raga nih harusnya membangkitkan seni budaya Bali itu. Benar. Ya, pang sing yang cara jani itu ada nih nyampah kaku, kak sebilang calonarang kaku, kaku makejang tuh. Aduh, wah, ada nih pada demen tawang. Nah, tadi kaku, tapi ada tongos nih. Ada tongos nih, dija-dija. Sing dia ngelarang tuh. Sing dia ngelarang, apa buin jani ada nih viral-viral cara pidan tuh sebilang calonarang, muyagan makalukan. Benar. Wah, marot tolih. Wah, langsung berklarifikasi ada tuh. Acara jani itu, ini viral-viral di TikTok tuh gendingan. Maksudnya? Ada aja gending ini viral-viral di TikTok. Nengken teman sih. Ané kéné tuh gending ini viral di TikTok. Jak dua magending. Nengken. Judulnya Citra Yatra. Iya tuh. Ada dua tuh, ling gending, ling Karangasem gending. Ini gending nih. Ini gending tuh. Ngorang macitra yatra nanging takut ketara, mamitra jak betara. Kok tepuk tangan, nyang, nyang, tepuk tangan. Sing kéto gending nih. Viral tuh, nyang, nyang. Sing kéto gending ubah-ubah ci gending nih. Sing kéto ngorang macitra yatra nanging takut ketara, mamitra jak betara. Ci betara, sing kéto gending nih. Ngorang macitra yatra nanging takut ketara, mamitra jak betara. Benar, cang kéto gending nih. Mesti nawang nih viral-viral lu, Pin. Sing kéto kan liu nih viral-viral tuh. Melajah. Aduh, itu viral. Nah, viral. Pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan. Sirah uyang-uyangan, warung misi tanem-taneman. Warung apa misi tanem-taneman? Misi taneman tuh gending. Sing kéto. Sirah uyang-uyangan, warung misi tetar. Eh, kamu lakonan ini. Sirah uyang-uyangan, sing nyidang mayah bulanan, orang ngetiang kesisipan di plangkiran. Ulian telat ngancit, basang iluné melejit. Oranga iluh kesisipan di kandang kucit. Kucit. Apa lu bangkung lumih, Cik? Ajan ci gending né kéto, gending ci. Gending né luwung nak gendingné. Iya, ada gending né mumpung ada cewek, ci bani ci ngerayu. Nyén? Iya, ini cewek juga né. Cewek juga. Takon adané ya, biar beda. Halo, Gék. Siapa namanya? Sira pesengané? Sira? Sri. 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 Adan panjangnya Serimpu. Sing Serimpu. Apa? Srinem. Srinem. Sri. Kasih puisi cinta. Puisi cinta untuk Sri. Jadi bisa tinggal kan? Bisa, bisa. Hai Sri, andaikan kau menjadi bulan purnama, aku siap menjadi bulan tilemnya. Bulan tilem. Pang sing pocol mudang rerainan harus puisi rerainan. Nah, makanya cara jani nak dini tuh sak pajak rerainan. Iya. Ada né madan Sinda, Landep, Ukir, Kulantir, Taulu, Gumbrag, Wariga, Warigadian, Julungwangi, Sungsang, Dulang, Dasia, Dasa, 11, 12, 11. Gede tuh, Yan. Awak cuku. Siapa orang Cemara? Bulan tilem. Bulan tilem. Andaikan Sri menjadi bulan tilemnya, aku siap menjadi Kajeng Kliwon. Lanjutkan, lanjutkan. Andaikan kau menjadi Kajeng Kliwonnya, aku siap menjadi Tumpek Landepnya. Andaikan kau menjadi Tumpek Landepnya, aku siap menjadi Tumpek Kandangnya. Andaikan kau menjadi Tumpek Kandangnya, aku siap menjadi kuluknya. Jadi apa, Ci? Masa Sri orang cang kuluk? Yé, terserah Ci. Lanjut dong. Lanjut. Andaikan, maaf ya, maaf ya, Sri. Andaikan Sri menjadi kuluknya. Iya, gitu. Ya. Aku siap menjadi ee kuluknya. Ee kuluk. Senggol dong. Muji coba ini ee kuluk. Andaikan kau menjadi ee kuluknya, aku siap menjadi sandalnya agar bisa mengingsak-ingsak. Kipli deh, Bos, senggol dong. Tulang kering deh, Bos, tulang kering. Iya. Ini tulang kering. Andaikan Sri menjadi sandalnya, aku siap menjadi pengingsaknya agar bisa mengingsak-ingsak sandalnya juga. Tadi kamu lakukan ini ya? Sing kéto nak ngerayu, Mas. Sing ngerayu. Orang sing ngerayu. Apa? Andaikan kau menjadi sandal yang kanan, Hah? Aku siap menjadi sandal yang kiri agar kita bisa bersama-sama. Andaikan Sri menjadi sandal yang kanan dan Kipli menjadi sandal yang kiri, aku siap menjadi jelema. Belum dadi jelema, bin misi dadi sandal, melengeh aja. Bisa dia. Sini sak tai. Bisa tak? Melengeh, cuy. Makanya ci da ngawag-ngawag dini. Oh? Dini raga dija ngoyong? Dija ngoyong? Dini di Kalidasa, gumi suba grubug. Grubug? Ya apa iraga man tugas dini ker nyelehin, nyén ker ngaé gumi grubug dini Kalidasa. Yul, cara nyaman cang dibi peplek-plek unyang gelem, ada né mati, ada né gelem, ada né rumah sakit, bin mati, bin gelem. Oh, mati bin rumah sakit. Sama nyaman nih maksudnya. Oh, nyaman-nyaman nih. Oh. Itu boy raga sing nawang apa nih ngaé apa ngeranang sebenar gumi grubug ke kene lah. Iya, makanya iraga kan kautus oleh Jero Bendesa. Iya, no. Kéngkén carané jani iraga nyelehang jani dini di jagat Kalidasa, nyén ning ngaénang gumi grubug dini Kalidasa. Cuy. Lah, jani coba kita dap-dap aja nih, ya. Ambil sopiah ring sopiah itu semetoné. Alin-alin nyén ker ngaé gumi grubug dini di jagat. Nah, pas enggak petang jagat, ya. Jalan-jalan gumi melemah. Apa nih? Tumén cang jani, tumén jani nepuk céléng akrab ajak pitik. Wéh! Céléng akrab ajak pitik. Tuh, biasanya nak amah pitik ke céléng jani akrab tumén. Orangnya tuh. Aja, mana jegég orang céléng ajak pitik. Sing tawang ci tuh. Iya. Tuh méméné ngajak panakné ker ke posyandu. Oh, saya. Wéh. Nah, tumén nepuk céwék cantik. Rayun nah, nih rayun nah. Hebat nih kalau rayu wawa mau bencong belekeran gini. Eh, bencong-bencong ini, jangan salah ya. Iya. Sing kena. Eh, berjani mi ngoyang bencong-bencong, bogi tepuk di tojan kecil dia masih ya. Eh. Tawang laki-laki playboy nenek. Ah, jangan sebilang cang, maan cang ngigel sing. Wéh! Ya apa anyang-anyangan ya di lemone? Aduh, aku nggak bisa deket-deket kalau sama cowok gitu loh. Gimana ya kok sama salting gitu gimana? Hai cewek. Ya, kenapa? Bin mani ajak ke Ceko Marianya. Kenapa kok? Ntar kremasi yang nih. Kremasi kok. Jadi gitu loh, Bli. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Oke. Ya. Coba ci mau rera aja dulu. Iya. Erot. Yén ngalih cang ci saih di jalan. Iya. Dong. Apa? Ci cara montor Scoopy. Ah. Scoopy. Ci cara montor Beat. Iya, iya. Cara tengkuluk. Eh. Tengkuluk mana? Ada, ada, Bli. Ada. Itu nak tengkuluk, ci di jalan alih ci. Ah. Coba ci mererot. Cang mererot nih. Nah, mererot. Ini, ini. Yén alih cang ci di minuman. Minuman. Ah, minuman. Yo. Ci Pocari. Pocari. Iya. Mizone. Mizone. Yakult. Nah, perawatan. Marah sini cawale ya, nah, tolong. Eh, cewek. Hai, cowok. Ajak ke balé banjarnya. Ada kamu? Itu posyandu maan kacang ijo, maan taluh, maan. Wéh, nak bajang nih, saya ngambil cenik nih. Oh, bajang? Bajang. Bawa bulu? Buang saja. Dia ada mama ya doang nih. Oh, nang ngambul, nane ngambul, nane ci ya. Edi bisa kéto munyiné nih. Mirip, mirip ada volume, Pak Den. Nah, apa munyiné? Oh. Jangan kéto, Bli. Berangsang dah bungut nyimuk. Yang nang isi volume, Mas Dewi, yang nang isi volume. Oh, ternyata di. Tuh. Terus yang perlu mau tuh mikrofon. Mikrofon. Ini kayaknya kok kasih cangil. Rayu. Rayu. Mengeneng, mengeneng, mengeneng ya. Bisa mengeneng. Bisa, bisa, bisa. Nah, nah. Mengeneng bisa, mengeneng ya, bisa. Mengeneng ya, Kak. Gening, nah. Juara satu lu mau mengeneng ya, ada, ada. Tingkat Kabupaten Gianyar, tingkat Gianyar nih. Tingkat Gianyar? Senggol dong. Wah, nah, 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 senggol macam ini. Nah, jangan mengeneng. Nah, mengeneng kuning apa misalnya? Tangap, tangap. Tangap, tangap. Nah, nah, nah. Ini mau kebar, ini ya. Kuno aja lagu gitu, no. Ini sih cocok, tangap, tangap, siap selem, cocok. Ah. Nah, tangap, tangap, tangap. Aduh beli guminé panas gati. Tepuk tangannya dong. Yén masabuk apa super ngalahpok. Yén malalu ngejejahin rambut buyung. Apa buin laguné galak-galak. Asik. Ia memilih midehan barang. Sautin, Bli. Suba tawang laguné galak-galak. Luh masaré macelana bawak-bawak. Bawak-bawak. Suba jeneng awakné bawak-bawak. Slat celana sing misi katun salah. Cara cewek nih, coba cek pasti wé. Janing beli dini lakar sayaga. Sayaga. Karena kepin bungut nyai ané gebuk. Tiang dosa tebareng jak beli. Kal dampingin pang sing bebejohan. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mi. Asik. Enggak. Ya olas mesuluh, Dik. Dia dadi punyan cempaka. Mau jadi apa ya? Palem botol. Adi kéto, adi cenik kéto. Cenik tuh. Ngasuh kéngkén cempaka ya kéngkén. Nah, cempaka malah mentik. Cempaka mungil. Malah mentik. Nah, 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 aku dalam cek, nah, nah. Nah, jadi apa nih? Beli kal dadi dangap-dangap nih. Kéngkén tuh ada apa beli? Isi kita. Terus siapa panggang tuh? Beli kal dadi bikul nyingnying. Eh? Kéngkén bikul nyingnying beli? Makeber. Eh? Bikul sing ada makeber. Aja bikul. Bikul megang. Megang, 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 megang. Ini, ini nempel-nempel lah ini ya. Beli kal dadi tokéné. Nah, nah, nah. Kéngkén tokéné beli? Majalan tokéné ka punyan cempaka. Oh. Sambilan mamunyi. Kéngkén munyiné? bidi bidi. Bang pok. Bang pok. Pok. Pok, kan? Ayo, pok. Yang saja aja. Eh, toké, toké sing nawang lok. Ada. Ci sing nolih ci ada dongkang beténé. Kan munyi dongkang. Memunyi dongkang, eh. Oke. Berapa dapat, berapa dapat? Berapa dapat, berapa dapat? Sing tawang ci. Engkén. Di samping punya cempaka ada beringin. Ada beringin? Ada munyi cecak. Ih, ada cecak? Engkén. Munyi cecak. Engkén. Cek, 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 cek. Celak, celak, cek, cek. Celak. Apa ini celak, Cang? Wangsan cecak. Oh. Ya, murah-murah, Om, nah. Nah, ketawa anak cenik, no, masih ketang. Aja. Yo, nak, ayo, nak, ayo. Nah, tuh cewek tuh kan ayu yang hutang ini. Nah, iya tadi punya lapor bisanya. Yén tiang dadi bunga pucuk ané jegég. Sing cocok punya bunga pucuk. Sing cocok. Jangan sing cocok. Punyan. Cocok, Ci, punyan beringin, punyan bunut, ya udah, betul, cocok, Ci. Yén tiang dadi punyan beringin ané jegég. Beli kal dadi celuluk né. Udah, celuluk. Ini celuluk Adli. Majalan celuluk ngalih punyan beringin. Sambil lan memunyi. Iya. Langsung memunyi dongkangnya. Eh, kan, tuh. Berapa dapat? Dongkang munyi berapa dapat? Sekan nak megending, sekan nak megending, noah. Aneh, kan? Megending di jalan. Di jalan. Di jalan. Menyanyi di jalan. Ah, menyanyi di jalan. Ketemu di jalan. Ceritanya baru kenal gitu loh. Ayo nyanyi gitu di Oh, jadi yang ini gitu. Kita kan kelompok cewek-cewek, kelompok cewek-cewek. Nah, cewek. Cowok-cowok, iya. Ternyata gumin jadi bebatu, ada masih bencong sih. Kucing. Ini bencong, jegéglah batu ini. Jangan salah. Kucing yang belah, oh, yang belah batu nih, nyaman sih ya. Ini ratu nih gini-gini. Jangan ya kamu depong-depong gitu, masa depong yang orang gini, Cak. Gék Piki. Gék Piki. Dini beli mangantosang, suba majanji ketemu di jalan. Memang atiné beli tusing bani keliwat jelék jeneng bapaknya ini. Bapaknya tulis. Saut, Cang, saut, Cang, saut. Bapan cang nak mau di rong telu. Wéh! Wah, tawangi bapaknya di rong telu, adi ngisi nutuk. Wéh! Nutuk. Bareng nak kemu. Wéh, bingung nyanan yang linggian di rong telu. Ada ya? Bencong. Yé, jangan salah. Hah? Bencong-bencong ini kan di tengah kan ada raganta. Oh. Raganta. Ngawan, ibunta, bener. Ibunta. Ibunta. Di tengah buat raga, bapanta. Bapanta. Kalau gen, gen, apa nih, genteng, besik, kanopi, isi tulisan, bencong te. Ah. Itu. Sing kanopi, jé noangnya. Man? Man? Ini sing cocok jang di rong telu. Adi kena. Di got kéto di jang. Pesaut lagi ning jang. Saut, saut. Beli yén kanah-kanah, luung rasané ketemu di jalan. Bebas sing ada mana-mana, mamilih tongas di jajakan. Lega liang kena beliné. Kéto Mas Eli dikena tiangé. Dijejani adi melali. Tiang kal milu kinjil kena beli. Lan jani ke Sanur. Pakaian suba biasa. Lan jani ke Padang Baé. Ya, kamu? Apa aja kena nyalih jenis itu? Iya. Sekan, nak, sekan. Lan jani ke Bebalang. Kemudian kremasi cang nyai. Terus kremasi. Ajang, bo. Sekan, nak, ija kal melali. Ija melali. Nyi ajak cang melali. Iya dong. Apa aman-aman nyi benar? Steak, spaghetti, Pizza Hut. Yén, yén luung cara Gus busan to orang. Apa? Sing cocok nyi ngamah steak spaghetti. Ada kata? Carun. Carun boleh. Oh, ada gitu. Apa ada carun? Hah? Ada gitu. Mancele. Eh, ini siap, kok, nih. Ini baru cocok maman siap. Mas kelas. Eh, nyidang awang-awang. Ini, nah. Ini mudah, jangan petang-petang pesu. Ya, kita kan mau mangkal. Oh. Oh, dong. Nyi, né sai mangkal-mangkal ditu di kéné to, di Tukad Lantang. Tukad Lantang di Dangin, eh? Yes. Oh, nyi ketua PBB né? Ya, apa tuh PBB? Persatuan Bencong Bersatu kan? PBB, Persatuan Bencong Belah Batu. Ah, cang ngakuin sing nyuli Belah Batu kok. Belah Batu rak mau segar. Eh, benar tepuk cang di Belah Batu, lewat Belah Batu, guming cang nah, kabak, cang motor. Cang ada cang nyak nepuk jenang ya. Eh, wak pada-pada berat di Belah Batu, cijak kini. Kan beli ling ija beli. Cang tuh ling Seronggo. Seronggo di jalan. Tolih lah Seronggo tuh, tolih ci ngelah ci gardu induk itu gardu, ngelah ci gardu di Seronggo, di Belah Batu apa tuh? Eh, Pekan Puun lah. Apa? Pekan Puun. Mesti bangga ci lah Pekan Puun ci bangga. Eh, iya dong. Tuh gardu tuh gedé-gedé di Seronggo ci ngelah gardu. Ci sing nawang. Sombong ci. Ih, tapi ci di Seronggo sing ngelah ci kéné kan Pertamina di Belah Batu ada Pertamina. Ci, Pertamina. Nyén. Ci. Sing. Iya, ke Belah Batu. Iya. Ci sing nawang di Seronggo ada Pertamini. Nah, mah. Ajan. Eh, nyi ngujang peteng-peteng teka mai. Lapat-lapat nyi dini di jalan. Sing awak nyi gumi. Awak anak istri ci sing patut ci kelapat-kelapat di jalan aja dua. Sing tadi kita beli. Ajan. Nah, udah ci kelapat-kelapat. Beli nasi ora ini jak mémé. Beli nasi? Oh. Nasi. Nyi sing nawang gumi dini di Kalidasa begrubug. Saja. Cang maan tugas. Ora nyelahan di guminé nyén nengeng grubug. Tawang di nyén nengeng grubug. Seken-seken cang orang dini raya. Orang, orang. Nyi nawang? Nawang dong. Itu ngawak-ngawak. Sing ngawak-ngawak, seken cang lulu. Cang seken-seken ngalih beritané cang jengah. Ah, seken-seken, seken cang lulu, cang lalung ya. Hah? Asik, cicing lalung. Seken, seken cang lulu. Nyén, nyén. Ah, mau tahu aja, mau tahu banget. Kamu nanya. Iya, Iboy. Nah, ora, ora, ora. Sing seken nih, nyén sujatiné nih. Tawang beli Inang Sakti itu. Nyén. Nyén orang paling sakti, paling serem. Nyén. Nyi Rintik. Ané jumahné bedlot di tengah désa tuh. Jagat Kalidasa. Ah, nyi uluk-uluk. Biasa uluk-uluk, ya, uluk-uluk, tawang yang, eh. Nyi memfitnah nyi adan itu ngawak-ngawak. Ih, bukan itu tepuk tiangnya nengkleng di semua doang. Aja nengkleng di semua di perempat nih. Ya, seken. Seken. Tadi isi cang munyinya ya dua. Isi munyinya nih. Nyonyonya tadi masih isi. Si, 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 si. Kita ngawak-ngawak memfitnah orang, nah. Karena memfitnah tidak baik daripada tidak memfitnah, nih, sing nawang. Nah, memfitnah tidak baik, lebih kejam daripada pembunuhan, kamu benar. Nah, itu apa maksud cangé? Wéh, kéné nah, jadi carané nah. Mapan nyi seken nawang, Ayo. Nyi Rintik né ngaénang wo gumi dini di jagat Kalidasa. Nah. Jadi nyi jak cang kemu. Ah, nah, nyi langsung matiang kemu. Kemu mapan nyi nawang nyi nepuk ah. Nah, beli kan kemu yang ada tugas, Bin. Wéh, asin siapa sing Oh, asin yang sing lepon yang masak ya. Iya, mapan nyi nawang kan. Kan nyi ajak cang kemu. Iya, ya kan mau ngore jak dua ya. Yang tuh lo cewek. Iya. Masa petang-petang ajak lim-linan. Aja, nasi yang masak di pinggangnya. Berarti jadi kéné carané. Oke. Cang kemu jani jak dua. Nah. Nyi orinang semetoné. Ah. Bahwa Nyi Rintik né ngaénang grubug gumi di jagat. Kéné nah. Pang sing liu korban. Pang sing nyi nguluk-nguluk, cang jani jak dua ngomong nah. Yén saget sing Nyi Rintik ané ngamatiang lema di jagat dini, nyi kematian jagat. Nah, nah, sekarang ini ya. Nah, isi munyinya. Nah, ini mulai banyak. Nah, mulai banyak. Nah, jadi kemu kané. Oh, ya, seken pusing, ya. Nah, jadi gini carané. Iya. Ci ya cang kemu sebelah rumah Nyi Rintik. Rumahné. Yén seken dinya marang delok Nyi Rintik cang apa di belakang. Itu tebak, eh. Lanjut, Cik, deh. Ini berdua-dua anjuk, Ci. Nah, gitu, dah, apa sih, nah? Jalannya. Ayo, gimana? Nah, kawannya dua rumahnya. Namun iso. Kawan, Ci. Ini jalannya. Oh, oh. Oh, jadi lucu-lucu tuh. Ini serem. Ya, so. Oh, serem. Mana buat betul rumah? Ini rumah nih. Yang dia otomatis pasti serem. Siapa nih rumahnya? Sini lah kamu. Hah? Kau kia Nyi Rintik. Wah, kau ci pesuk. Sekarang apa? Yang mencit ongos melar. Mé. Mé, mé. Swastiastu, Mé. Mé. Meri Imbit. Yuhu. Mé. Tuh mana sih? Asalnya mudik Meri Imbit nih. Mudik, Bu, harus balik, no. Oh, Bu. Harus balik. Mé. Oh, dia. Ci, langsung, langsung apa? Ci, ci. Oh, tadi cuma kotor mana? Mémé. Mémé, mémé. Gelur, gelur dia pangkul, angkul. Ya. Cang né, cang né. Nyaman jual tukad né. Né, cang umah cang Dajo, Mé. Bangun désa Dajo, Mé. Né, timpal aku, Mé. Nak rada orin sih, Mé.